Бүгінгі той иесі Жұмамұрат атамызды немересімен бірге той төріне шақырайық ағайын. Асеке тағы сұрайым көптің көзінше. Үйде кім билейді? Әйел билейді. Бірден разгом алады кесе, тұрасап баста жүрдің ғой. Бізде тойлар көп, Мерина. Бізді шеттілді, бізді шеттілді, бізді шеттілді. Kum kızım, gül kızım, in jarık şıldızım, Ekinde her daim, kuantıp jür kızım, Tep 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 al kızım, jürekdey jal kızım, Annanday jıl jılı, araylı tan jüzüm. Ümit armanım Er sözün ekenin jılatar janam Köngülsiz kimenin Kelgende ege men Özünde köremde Umutam bärin Mung şağıp jalganga Jabırkap kalganda Kuşaktap kızımdı Umutam bärin Kün kızım İn jarık jıldızım Ekinde er dayım Kuantıp jür kızım Tep tepti bal kızım Jürekdey jal kızım Anandayı jıp jılı Araylı tan jüzüm Tettinin bulbullar külüp tındaydı Tüpte gün kızımday jılıp tırmaydı Jalında alauda, denizge karauda Mıyımda kızımday tınıqtırmaydı En jakın sırlasım, kışkentay kurdasım En salam tep tepti kılıqtım jayli Kın kızım, gül kızım, en jarık jıl kızım Ekinde er dayım, kuantıp jür kızım Kın kızım, gül kızım, en jarık jıl kızım Ekinde er dayım, kuantıp jür kızım Tep tepti bal kızım, jürekdey jal kızım Anamday jıp jılı Hoşemet ağayın, hoşemet kayda, köyde Эй, бәрекелді ағайын. Немені біле Отарбай балғары шаршақпаған боп, азанғыдай дуғы жоқ қой қайлап атқаны. Той құтты болсын, Отарбайлар. Эй, бәрекелді. Жандарым сол үйренген жау алыспаққа жақсыйды, аямай қошемет орып отыра беріңіздер. Ал енді құрметті ағайындар, ізді басам бір күні бабам басқан, ақыл сұрап ақыл қой замандастан. Нағыз қазақтың жігітіне тән қасиет, ассалаумағалейкум деп амандасқан ағайын. Бүгінгі қуанышына сенген жандар, ағниетпен босағамыздан енген жандар, дөбірлеген думанды тойымызды куә болып көзіменен көрген жандар, біздің дәулеттер әулеті әу бастан өсіп өнген жандар, бүгін міне
Azandan keşke deyin dübürletip bir toyhanada toydu bergen jandar. Olay bolsa hoş gördük, hoş geldinizdir. Bu keşkilik toyumuzga da jaksı niyetpen kelgen jandar dep koyak şagayın. Azandan keşke deyin bugünkü devletipler evletinin bir kuanış jaksı niyetin ötkerdik. Olay bolsa buna salgan enimiz kırasa versin, toylarınız toyga olasa versin. Tağı da bir kuanıştın kezegi gelip dur. Bizim devletler evletinde Jıma Murat atamızın nemeresi, Jarkınay ajemizin nemeresi, Akbibi kızlarınızın sunka toya. Bugünkü toy kuttu bolsın, barşağa jıgıstı bolsın degen niyetpen bärimizde kuanışka basırayık, kuanışımızda kalayşa jasırayık. Dübürletip kenginen toy berip jatkan, Otarbay balkılardın abroyun biyikke asırayık. Olay bolsa bugünkü toy iyesi Jıma Murat atamızdı nemeresimen birge toy törüne şakırayık ağayın. Ketkene! Келді мына екі қонжықты сәл шетке шығарып, келіңіздер мына жақтан тұрбаңдар. Біздің той төрінде тұрған атамызға, әжемізге, ақпи қарындасымызға қуаныш құтты болсын деп бір қол соғып қояйықшы кәне ағайын. Бәрекелді ағайын. Тауып айтқан бір сөзге шың жетпейді, шындық сөздің түбіне құн жетпейді. Бүгін міне дүбірлетіп бір тойды жасап, дүркіретіп беріп жатырмыз дүрмек тойды. Той иесін бір қуантып қояйықшы, қуанышсыз көңілден кір кетпейді. Бүгін бізге кім қатты қолын соқса, сол бізді соншалықты құрметтейді ағайын. Бәрекелді ағайын. Алла қаласа, бүгінгі күнді біздің Отарбай балқылар басқа қонған бақ дейді, Аллам бізге жақ дейді. Несібеміз нақ дейді, астымызда тақ дейді. Ал енді үлкен биіктерден көріне берсін. Бүгінгі мектеп табалдырығын аттап жатқан ақ бибі деп қояйықшы ағайын. Әй, бәрекелді. Ал қуаныш құтты болсын. Ал ата, әже, осы немере шөберенің қызығын көріп, бірге қартайыңыздар. Бүгінгі кешті бүкіл халық естей қалар кештесін. Бүгінгі тойды барлығы да елеп ескерсін. Алла қаласа ақби қарындасымыздың сумкасы толған бес болсын дейміз. Ал енді құрметті ағайындар, той тойғаласын азаннан бері айтып жатырық. Сіздерге айтар ақ тілекпен жырымыз бар. Отарбай балқыларды жанашыр деп ұғыңыздар.
Бүгінгі тойда да сауық сайран құрыңыздар. Дәулетіптер әулетіне тек қана жақсы ниетке атпасын бұрыңыздар. Ал енді Жұмамұрат атамыз бен Жарқынай әжемізге немеренің тойы құтты болсын деп бір қошемет ұрыңыздар дейікші ағайын. Сводящий запах наш, дальше он уезжает все. Okay. Как поселок городского типа, это месть. Моя Азия питает мир, но подбираем рассказ. Нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, маскилан, пережила? Узнать, кто такое чида. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как чино. Чино, машина. Там шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, брата, Чингиза. Бүгінгі отарбайлар елін тойшыл қалық деп оққасын, асаба сөзін нықтасын. Ал енді біздің дәулеттер әулеті тойдан бастарыңыз шықпасын деп қояйыншы. Ағайын, той қуаныш құтты болсын. Енді бүгінгі той болған соң, жақсы ниет болған соң, жаңбыр менен жер көгерер, бата менен ел көгерер. Осы әулеттің жақсы ниетін деп сімілі де тойымызды бір үлкенге ашқызып алайық. Олай болса қуаныш құтты болсын. Ал енді дастарханды ашып беру үшін осы әулеттің нағашысы Майрамбек ағамыз шақырамыз. Және осы әулеттің үлкені деп Майрамбек ағамыз шақырамыз. Екі Майрамбек қосылған, келеміз кәне. Келіңіз. Бүгінгі кештің тізгінін ашып беру сізге бұйырыпты. Бісміллә деп өзіңіз әдемілеп ашып беріңіз кәне. Ә, бісміллә рахман рахим. Ә, осы кешке жиналған қауым. Не, Жұмамұрат аға, Жарқынай апа, балдарыңыздың, немерелеріңіздің үлкен тойы құтты болсын. Тойларыңыз тойға ұлассын. Не ойлаған мақсаттарыңыз болса, мақсатыңызға жетіңіз. Осы жерде отан кісілердің бәріне той құтты болсын. Әрқашанда жақсылықта тойда кездесейік. Қызымыз жақсы оқып, үлкен азамат болып, осы қалқымыздың бір үлкен азамат жасы болып өшсін. Кілең бес деген сабақ бес алып, бес тіпкені оқысын. Аслан мен енді келін, сендерге де бақыттылайым, бақытты болыңдар, осы балдардың қызығын көріндер, үлкен азамат болыңдар.
Ne ойласаңдар ойлаған мақсаттарыңа жетіңдер. Рахмет, дастархан ашық. Дастарханнан алып, дәм тағамнан тойды өткеру сіздер жақсы өткеру сіздердің неңіз ол? Қызметтеріңіз сіздер жақсы болса той жақсы өтеді. Рахмет бәріңізге де. Бәрекелді ағайын, естіңіздер ме? Тойдың жақсы өтуі дейді. Атам айтып жатыр, сіздерге байланысты дейді ағайын. Әрине мен бір өзім ырылдап, шырылдап қыздырамайым. Сол үшін назарды бермен бұрып, бір-бірімізді тыңдап, ақ тілекті ақ көңілмен жырлап отырайық. Отарбай балқылар осында үлкеніміз Майранбек ағамыз ба? Мәкең ба? Азанда да Мәкең жазып еді, Мәкең сызып кетті. Осы кезде айтады, мен де орнымды біреуге беріп жіберейін ба дейді. Мәке, қалай сіз сонда билер басқан жолды баса алмайсыз? Қалайша тойды аша алмайсыз? Қайран 25 артта қалды. Қартайсаңыз қартаясыз, енді қайтып жасармайсыз. Үйренген жау алыспаққа жақсы дейді. Енді мәке қаша алмайсыз. Аш бересіз енді өзіңіз. Қош, құрметті қонақтар. Ассалауму алейкум. Тойға жиылған қауым. Мынау бүгін Жұмағұлов ағаның үйінде жақында жеңгемен үлкен қуаныш па, қуаныш себебісі Ақбей қызымыздың мектеп табалдырығын атып жатқан күн екен. Қызымызға жақсы-жақсы 5 бағаларды ала берсін. Аслан келін сіздерге де той құтты болсын. Ағайындар тойдың қызық өтуі жаңа секең айтып кетті ғой. Сіздер мен біздерге байланысты. Жақсы ат салысып отсақ, той жақсы өтеді. Жақсы да өткіздік, бағада да бір тойда болдық. Өте жақсы өтті. Сөйтіп тойда аман есен өткізіп, той сіздерге де жұғысты болсын. Тойдан бастарың шықпасын. Бәрекелді, мәке қатыра деген сон есіне қысылып атсыз бәрекелді. Той қуаныш құтты болсын. Құрметті ағайындар, бір-бірімізді бауыр деп танып отырайық. Ақ тілекті ақ көңілмен салып отырайық. Мына күннің суытқанына байланысты қиналмай жүз-жүзден алып отырайық. Бәрекелді ағайын, дастарханды аш қызып алдық. Олай болса құрметті ағайындар, бүгінгі кештің әдемесі мәні бар. Тыңдасаңыздар, бәрінің де мәні бар. Дастарханға қарасақ, қадыры қымбат наны бар, сусын басар шайы бар. Қазық арта жалжая, құйрық бауыр майы бар. Сусындардың түр-түрі, шараптардың бәрі бар. Азаннан бері отарбай балқылардың тойын басқарып жатқан, мына асабаның да бағы бар. Өйткені бұл тойды беріп жатқан, біздің дәулеттер әулеті бүкіл Өзбекстанға танымал деп қолырып қояйық ағай. Осында отқан барша Асқар Таудай әкелердің құрметіне біздің өнердегі бауырымыз Азат бауырымыздан әке туралы жанды дауыста бір әдемесем ән болсын ағайын. Құрмет қошеметпен қабыл алыңыздар. Алладан кейінгі шеберім, жан екен жан жүрегім, сазға жан күш жуат береді сүрінсем де. Аязға ызғарға алыбым асқар тауым, жан әке қасымда сіз барда арайлы әр таңым. Әр қашанда биік көретін мен басқада Yeah.
Bit. Al endi hürmetli ağayındar, toy bolgan soñ tilek bolat, toy bolgan soñ sıylık bolat. Olay bolsa bugünkü bizdin Jumamurat atamızdın, Jarkınay ajemizdin şañırağına, Aslan ağamızdın, Aynur apamızdın kuanışına degen ak tilekti, birinşi tilekti, hürmet koşemetpen, Otarbay balkılar bastap bersin şağayın. Hürmet koşemetpen ağayın tuusqandar, Otarbay balkılar. Sinari sal özgertik, bagana sizler keyin çıkıp ediñizler go. Soğan birinşi şakırbatır, mäke, kele beriñizler kana oynap, biylep, külüp, ket kana toy özimizdiki. Otarbay balkılar qayda? Haydi! Hoppa! Senin menin suretke de tüskün kelip, janındağı dostların da körüp koysun. İşkim kelir sen menin şay, işkim kelir. Hoppa! Kollarından bir kese şay, işkim kelir. Dostlar bileyim, stoy kutlu olsun, haydi! Padım janım, umutpadım. 90'ınşı yıllardağı suretim. Bərəkəldi. Biyə toymaydı gəstirdim. Qazandan bir biyli basa mən şaşadım. Bu sizlərə qarab durub. Toy qutlu olsun, tuusqanlar, bavurlar. Tağı da bizdin bugünkü al endi buna bizdin Jumamurat atamızın töbəsi kökkə yetərdi. Aslan bavurlarınızın töbəsi kökkə yetərdi. Bugünkü bizdin aq biybə qarındasımızın tilaşar toy qutlu olsun bir qoşemət turaq şu. Aldımızdan baxtın tağ atama. Törde turgan Otarbay balkılarga kanday ulen aytsam da jarasama. Tuustara toyunda töbe körsetken son. Aslanın da biyiktep bağasama. Berin aytta birin ayt bir kızıgı. Tuustardın toyunda joluqkan. Tam aşada dep bayar. Bari geldi. Alende o sevlettin ülkeni kaznalı karya Jumamurat atamızın ak tilegine istiyik. Ata aldık ataman geliniz. Geliniz gene. Alagayınlar sabır saktayık. Bizden atamızın aktilegin tıngda balayık. Aminake, assalamu aleyküm kalayık. Bugün mene mene aslan, men Aynur'dun akbi balası mektek son kutoyu, son kutoyu kuttu olsun. Mene akbi balam mene atanasına, ajesine, atasına ne versin? Oy bayon. Yaxsı Мектепте озат окушу болуп, атасы мен әжесі, папасы мен мамасына жақсы қызмет қылатын жігіт болып өссін. Амин. Келгендеріңізге рахмет. Бәрекелді ағайын. Қошемет тұрайықшы бір атама. Атама қошемет тұрай. Қарты бар үйдің қазынасы бар дейді ағайын. Қалғанын кемпір айтады деңізсі. Әжем айтатынға ұқсайды. Азан әмір билеп жүр ғой әжем. Бәрекелді. Әже Azandan beri men söyleyip atırım, söyleyip atırım, ayıpka buyurmağınız. Bayağı da men kısağan bir asaba köp söyleyip etti. Söyüp sırap atır deyip, äje, äje köp söyleyip etken jok bunba deyip. Söyüp sırağın äjemiz aytat deyip, äj, şırağım söyleyiber, söyleyiber, bärim sen eşkim tıngdap atkan jok deyip. So, en basıp tıngdamağanan Kuday saktasın. Ademilip, nemerege degen ol kızga degen tilekti aytayık gene. Kürmetli konaqtar, bugün mine jinalıp atkanımız, mina men balam Aslan'nın Кенже тайгызның мектепке барган казамы кутту болсун. Кызымның дени сау болсун. Өмүрү узак болсун. Ата-анасына мейримди бала болсун. Ауылдың баласы болсун, менің де балам болмасын. Халыкка кадрлы үлкен азамат болсун. Дени сау болсун. Менің балам аксакалды шал болсун. Келінім ақсақ ағжаулықты ана болсын. Ағайын туысымен қатынасып, сіз біздесіп, сыйласып тұратын үлкен азамат болсын.
Kızımın deni sağ ol. Bәрі келді ғай бір. Қошым өтірекші, әже келіңші ғай. Қошым өтірекші, әже ме. Әже осы тілектен атамада үйретіп қоймайсың ба? Өзің жаттай бергенсе. Көрдіңіздер ме ғайын, ортамызда жас үлкен анамыз бар. Ортамызда қазынялы данамыз бар. Әжемнің тісі түспегенде ән айтатында шамасы бар екен әже. Бәрі келі той құтты болсын. Тұрып алайық. Көке жеңше, немереңіз той құтты болсын. Аслан, айка, мынау ақбайдың Тілашар той құтты болсын. Ақбайға тілегім. Мектепте оқытатын оқушы болсын. Келешекте үлкен маман иесі болсын. Әрқашан осы дастарханда тойлар болсын. Осы тойлардың куәсі болайық. Әрқашан той болсын. Сөйлесе де сөйлей береміз. Азаны бір сөйлеу бар. Хош, құрметті қонақтар. Және бір мәрте кеш жарыға салауым алейкем. Ва бүгін жинап қалған себебіміз Дәулеттердің отбасында үлкен қуаныш. Бұл қуаныштың себебі мына қызымыз Ақбейдің табалдырға аттап отқан күні екен. Жұмамұрат аға жеңше, сіздерге де той құтты болсын. Аслан келін, сіздерге де құтты болсын. Ва баламыз оқуда озат болсын. Соңғы толған бес болсын. Өз тойда кездесе берейік. Той бола берсін. Кеш жарық, құрметті бүгінгі тойға жиылған қауым. Неке Жұмамұрат ата, әже, Аслан мен Айнұрға бүгінгі Ақбейдің мектеп табалдырығын аттаған сұңқа тойы құтты болсын, дені сау болсын, әрқашан биік-биік белестерді бағындыратын азаматша болып жетілсін. Тойларыңыз және бір мәрте құтты болсын, той тойға ұласа берсін. Қайырлы кеш, құрметті қонақтар. Бүгін міне көкем мен жеңшемнің немересі Аслан мен Айканың қызы біздердің бауырымыз мектеп табалдырығын аттап отыр екен. Ақбей бауырым сабақта беске оқы, үлкен-үлкен белестерден көріне бер, аңсаған армандарыңа жете бер, ата әжеңнің, папа мамаңның әдемі қызы болып жүре бер. Біздердің да сүйікті да сүйкімді бауырымыз бол, я? Не дейміз, біз енді Қазақстаннан келіп отырып қой. Әрқашан осы бауырларының үйінен Өзбекстанға той деп келейін да. Тойларымыз тойға ұласа берсін. Бәрекелді, сіз бауырларды қосып, келіндерін қоспайды екенсіз Отарбай балқының? Неге қалың малды көп сұраған ба бұлар? Бағана да біздің Айнұр апкем тастап кетіп еді. Бәрекелді. О, кімді Айнұрда үйренген тұра берсін. Айтамыз қана. Ассалаумы алейкум, тойшыл қауым. Қадамдарыңызға күн күтсін. Жұмұрат аға, жарқынай жеңше. Мына Ақбей қызымыздың тілашар тойы құтты болсын. Мектепке барған осы мектепте оқу озаттардың бірі болсын. Аңсаған армандарына жетсін. Аслан келін тойлар құтты болсын. Әрқашан той болсын осы үйде. Жиған тергендерін тойларға берсін. Күйеу бар еді қосасын жа, майғұдықтан келген, приз шығаратын. Қаяқта күйеу, Құралбек ағамыз. Келеміз ғой. Айтамыз ғой. Сценарий бойынша, сіз ғой одан кейін. Ассалаумалейкум, құрметті қонақтар. Міне бүгін Жұмамұрат ата, Жарқын апа, немереңіздің Ақбей қызымыздың тілашар тойы құтты болсын, дені сау болсын. Үлкен қыз болып өсе берсін. Не дейміз енді? Сол әрқашан той болсын, тойда кездесейік, тойға келе берейік. Не дейміз енді? Сол бағанағы сияқты той ғой, тілек айтасыз. Тілек айтып болғасын, 200 мың приз бердіңіз, ұмытып қалмаған шығар соң бәрін. Бәрекелді. Мына той құтты болсын, келіңіз қуаныш құтты болсын. Мынау біздің Асланды жанашыр деп ұғарсыз, тойында бас болып тұрарсыз, сауық сайран құрарсыз, қайын жұрттың тойы болса жият басын бұрарсыз, бұл тойға да приз шығаратын шығарсыз. Бәрекелді, дайын отыр онда. Кім айтады одан кейін? Айтыңыз қана. Мына кісі жа әрқайым тұрып сөйлейтін кісі ғой бана. Я деп серозно көзіме бағана да табу жерге тұрып едіңіз байлап қойғандай. Бір ортаға шығып сөйлеңізші. Хей, Аслан деп тұрып айтшы апа сіз. Қатты қатты.
Kadirli kesiş konaklar, bugün niye kuki cinsiyet toylarınız kutlu olsun. Bağırım Aslan, kelinim Ayka, toylarınız kutlu olsun. Bağırımın birinci kadamı kutlu olup, arkadaşan ne diyeyim, üylerine toyga geleyim de tek toy deyip geleyim. Na kürmetli konaklar, özü bir-birimiz jattap aldık o. Bir üydün adamınday bolup. Nau, köke jenşe nemerelerinin sumka toyu kutlu bolsun. Ardayım osı nemerelerinin kızığın görüp, şöbereleriñdi, nemerelerinin ertip şöbereleriñ çertip jüre beriñdir. Allah'a şükür şöbere süydiñdir go. Aynur men Muqataijanın şöberesin görüp atsındar. Ayka Aslan, nau kızdarının sumka toyu kutlu bolsun. Ardayım üylerinde toy bolsun. Jaman emes biz Allah'a şükür tül gözden aman bolayık. Papamın artı jaman boğan jok. Bir günde 3 toy, erten tağı toy. Osı bağırlarımız aman bolsın. Ardayım bağırlarımızın üyinde bükül Otarbay äulettärinde bükül eldin atınan osı jaksı niyetter bola bersin. Osı elge jaksılıkka kelik. Ardayım barlıktarıñızdıñ üylerinizde toy bolsın. Osınday bir günde 3 toy, 2 toy barlıktarıñızğa juğıstı bolsın. Aslan Ayka, nau atanalarıñdı silap, kürmettep bağı otsındar. Negiz sendердин qoldarında emes, sendер олардын qoldarında otsındar biraq. Osı kızmetterin Alladan qaytsın. Özlerin de erten osınday ülken qarya bolıp, ata äje boluudu näsip etsin senderge Alla. Tek jaksılıkta bolayık. Kesh jarak, ata äje toylarıñız kuttu bolsun. Aslan Ayka, kızlarıñın papka toyu kuttu bolsun. Biriktirdiğin kurni versin, din sağlığa mıhtı olsun, sol toyların toyga olasa versin, tek toyda gizdesek. Bu kısı söylemeydi bu kısı. Bu kısı kim söyleydin, aytıp durad, anau, anau, anau diye. Berekeli toy kuttu olsun. Muna uyandı aslanğa kalasan, mäz bolup tur, mäz bolup tur, nege mäz bolup tur, bilip atsızlar ma? Muna konverttiñ bärin körip, mäz bolup tur ol kolga karap. Tap bir akşanı öz alatınday. Aynırak koyadık o da aslanı. Bärekir. Kazı bulay kılayakşı. Bağırlar bu bärimiz aslanğa tapsırayık. 5 minit tuzada ıstap tursun bärim aynırak koyadık onu. Kelik şen saylağa. Kelin sessiz bir ağız tilek aytıñız. Azandan beri toy ötkördiñiz. Endi bir eñseni tık köterip. Bağırlardın şağırağında toyga közdiñizde bir jürek jardı tilek aytıp ötiñiz. Assalamu aleyküm. Ağayın tuğuz Kuda Jegizat. Hoş gelip sizler. Bugün Otarbay äulетinde endi bir Tınşbekjan esте калатындай той болуп атыр го. Энди бул азында биздер кешкелек инимиз, инимиздин кызымыз го, кызымыздын мектепке барган тою, соңку тою кутту болсун. Өмүрү узак болсун. Дени сау болсун. Осы халыкка калаулы мектепте озат Өзбекстанда көрүп. Ден саулык тилейм усларга. Энди бир нерсе айтсам хафа болуп калама дейм дакем. Мен тойума келмеди. Пенсиясын ичитиндин тоюна келди. Мен кой пенсияда жимейм, иш нерседе жимейм. Ден сау, поздравляю. Сол жагы шунда да кызык болуп тур деп баштап жиберсек да. Бәрі екен соны. Жаны күндүз го, күндүз кеп кетсе болады го. Бәрекелді ата, тойдан басың шықпасын. Қалғанымыз қосыламыз ба? Болдық ба? Айнұр апаңа бермек қойын, ол кісі де ата деп бастап жіберсе. Бәрекелді той құтты болсын. Қалғанымыз қосылсақ тілек қабыл болсын. Алла қаласа, біздің атамыз да көмейінде ән болсын. Той думанды шаңырағында таң болсын. Еңсесі биік нар болсын. Абылайдай қан болсын. Осы отбастарыңызға Алламның өзі жар болсын. Менің әжем жүзгеге мүжірайған кемпір болса, атам сақалы шөшайған сал болсын деп қояйықшы. Бәрекелді. Бәрекелді. Тілек қабыл болсын. Отарбай балқылар, сіздер азаннан бері менен де бір ауыз ұруың не деп сұрамадыңыздар? Айтайын ба руымды? Мен де Отарбай балқының ұлымын. Мен де Отарбай балқымын. Қошеметтіріп қойыңдар, Отарбай балқының ұлымын. Бәрекелді.
Toylarınız bitkince Otarbay balkımın endi. Azandan beri Otarbay balkımın toyunda jürüm koy meni. Mına tuğustar jağınan köngülleriniz tok bolsın. Eşkanday oyundarınız jok bolsın. Köz tiymesin. İnşallah Otarbay balkının urpaqtarı şıbırlağan Kıtaylardan da köp bolsın dep koyaqşı. Ketkanı oynap bile padarınızı tapsıram. Bağır dostu bağalanız Dünyaya jumus közben karamanız Sağınganda jiye-jiye jolup basak Kalay jaqın tuz bağır bolalamız Dünyanın barbaylığı nege jeter Ömür jalgan ötken şuğuy öter getir Tır günde sırlasıp kal, sıylasıp kal Bağırlarsız baylığın da beker beker Berekende. Ağayın tuğuskan bağırlar padarkını tapsırıp ornımızga oturmaymız. Şalpı bilge şıgamız. Tuğuskanlardın kürmetine, bağırlardın kürmetine. Şalpı ortağa bilge şıgamız. Ketkana toy toy kalasın. Öyle. Öy bereket gene gel. Toba. Hırin. Gene ki şalpı iyi geçmemiz ağay. Hey! Hop! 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 Alıstamay jürü bakıp bağırlardan. Hop! Tümelder gene jetedi alıp uçtan. Ak arası alma satın tırşılıkte. Bağırlardı bağılay bil sağınızdan. Alıstan da jahından da kabar bolsun. Kabarlaspay getkendirge alandarsın. Kuanışken kaygısı da katar jürür Bağırlarım, bağırlarım aman bolsun Bağırlarım, hey benim bağırlarım Şahsı gürüm belimli şanındamın Bağırlarım, hey benim bağırlarım Gereksin de canıma verin derim Bağırlarım, hey benim bağırlarım Şahsı gürüm belimli şanındamın Bağırlarım, hey benim bağırlarım Gene gel Kezdesip mi sol kişi toyda Dedim birden anamaya Gürmeydikin jürüge ayla Koda şağız Malakaya Bime şıkkım ortağa karay Koda şağına kuşak şaya Ey karımla sesimin kavay Karay Gaya Esimin balka dişe yemez balkıya Koda şa bineyip şekil bir partiya Bakıp tutuluğuna men garantiya Malkıya, malkıya Esimin balka dişe yemez balkıya Koda şa bineyip şekil bir partiya Bakıp tutuluğuna men garantiya Malkıya Balkıya kız yerini baldan Mahkabatla jürekimiz Bara jatır denge ufalbay Alma boyu tıyılgan kas Seni süydüm Balkıya jan o Seni süydüm Balkıya jan Siga tatan lanta dişan o Tan soyu mana Esimin balka dişe yemez balkıya Kodaşa bileyik şekil bir partiya Bakıtı buluğuna men garantiya Balkıya, balkıya Esimin balka dişe yemez balkıya Kodaşa bileyik şekil bir partiya Bakıtı buluğuna men garantiya Balkıya, balkıya Malkıya,
Esimim bal Hadişe elinge Balkıya Odaşa bilek şeker bir partiya Bakıtı buluğuna men garantiya Balkıya Balkıya Hoba hey Hop hop hey Yama hal, yama sal, menge dal Biz bilegen ender al, ender al kerim Vijirden kalmaydın, dalmaydın Tandı tanga şalgaydın, kizler ay dedim Sulu kızlar kayda, sus ol bayağa Sen geç aynı yes, gelip bal oyanı Kaydor alma şahtar ay Jürek dulak şarkan ay Sul bayağı Bal sesim bir şürekte var Koyanı Kaytor alma sattir ay Kaytor alma sattir ay Şarşında bir ürün Çinuri 99 Jiguli Asımda şana Kızlarga baradın Karadın Terezesin kaladın Kezler ay bala Sulu kızlar kayda, susul bayağa Sen de şaylı yes, delik bal koyanı Kaytor alma şahtar ay Şürük tuğlam şahtan ay Tertli gizdir kayda, susul bayağa Bal sesimde şürükte bal koyanı Kaytor alma şahtar ay Kaytor alma sattin ay Delik bal koyana Kaytor alma şahtar ay Jürek tuğlam şatkan ay Tertli gizdir kayda susul bayağa Bal sesimde jürekte bal koyana Kaytor alma şahtar ay Kaytor alma şahtar ay Kaleke sizlerle kurmetleriniz ki. Arıklarda Raykas sular akar Hoppa Minge uşak Uşakan zil yakar Shut up.
çay içkim gelir. Zihnim beni suretkede tüskün gelir. Canımdaki dostlarında kırıp koysam içkim gelir, sen beni çay içkim gelir. Onlarından bir kese çay içkim gelir. Zihnim beni suretkede tüskün gelir. Barşamız ustol basına jaqsılap jayqasıp otur balayıq. Bugünkü toy kutlu bolsın, barşanızğa juğıstı bolsın. Endigi tilektin kezegin ağayın nağaşlarğa burayıq. Osı äwlettin nağaşları, tüp nağaşları tügeldey ortağa kelemiz. Jäne bizdin bugünkü Aqbi qarındasımızdın, Aqbibi qarındasımızdın nağaşları Jänibek ağamız bastağan top tügeldey ortağa kelemiz. Nağaşlar qawımı, jennin toyı kutlu bolsın dep bilip-bilip kelemiz. Nağaşlar men jäne böleler Böleler kalmasın, böleler kavuma, tügeldey kelemiz. Ketik ana! Boldı sağan ümitker, 96 şıbık bel figura deydi. Özüm bolmaşığa öpbeledin mağan, Janım mende sesin jok demedin sağan. Minezimdi keydi jek köremin jaman, Jek körsümde süyüm sert beremin sağan. Aslan'ın nağaşları da tügel keldik mi? Böleleri nağaşlar. Asike keldi mi? Nağaşlarınız. Keldik mi nağaşlar? Berekeldi. Olay olsa toy kuanış kuttu bolsın. Al endi kurmetti ağayındar. Birinci tilekti osu tüm nağaşlar bastap bersin. Bizdin Aqbi'nin nağaşları ayaqtap beremiz. Keliniz Mäke sizden bastayık. Kurmetti kes şarak ağayındar. Mineki bugün jenimiz Aslan men Aynur kelinimizin kesine jinap qalgan ekemiz. Mana birinchi mana Jumamurat jezdemiz menen Şarkınay apamızın onun nemeresi, nemeresinin Tilashar toyu papası men mamasa Aslan menen Aynur kelinin toyların kutlu bolsun. Toyların toyqalasın. Ne deyimiz, buna balamız sabahtan jaksı okup, alğaşkı kadamı kuttu bolsın, deni sau ömürü uzak. Biyiklerden görünetin, ülken azamatça bolıp, tamırlı, ömürlü bolıp, ömürlü bolıp öse bersin. Ne deyimiz, Aslanjan, toyların toyqalasın, baktı bolındar. Osı Kudaydın bergen ıl kızlarının, ana... Kızığına bölün. Akin men şişen men birge kızığına bölünüp barlıqların şirebenin toylarını toyqalasa besin.
Мен жалғап кетейін. Кеш жарық, кеш қонақтары. Бүгінгі екі тойың қабат болсын, екі дүниең абат болсын деп бүгін міне жездемнің, апамның отбасында екі қуаныш бірге болып отыр. Бұл да Алланың қалауымен жақсы ниет, жақсы той болып жатыр. Не дейін, бүгінгі сөйлеген барлық кісілердің сөзіне қосылып, және періштелер әумендесін. Шаңырақтарыңа шаттық, отбасыларыңа амандық, дендеріңе саулық. Тілей отырып, мына Ақпе қызым, өмірде бақыт сәттері көп боп, оқуда озат болып, жақсы, ибалы, инабатты қыз боп өссін. Көз қуаныштарың болсын. Тойларың тойғыласын. Болдыңыздар ма? Олай болса, құрметті ағайындар, біздің енді Ақбибінің нағашыларынан тілек естейік. Бүгінгі Айнұр әпкеміздің ағасы төрде тұрған, мынау басынан бақ кетпеген қазығынан, ат кетпеген Жәнібек ағамыз тілегін айтсын, жиеннің шаңырағына деген. Ассалаумалейкум, құрметті алыс жақыннан келген ағайын туыс, құда жекжаттар. Міне бүгін Жұмамұрат құданың, Жарқынай құдағайдың отбасында үлкен қуаныш. Бір емес екі тойын бірдей беріп отыр. Жұмамұрат құда, біріншіден мына немереңіздің мектепке барып жатқан тойы құтты болсын. Екінші шөбереңіздің де бауы берік болсын. Аслан, Айнұр, мына қыздарыңыздың бүгін алғашқы қадамын мектепке беріп жатыр екенсіздер. Мектепке беріп жатқан тойлары құтты болсын. Қыздарыңның өмір жасы ұзақ болсын. Әрдайым мен деген азамат болып осы оқуда озат болып, үлкен оқуларда да орындарда төбесі көкке жетіп бізге көріне берсін. Барлығыңызға осы тойларыңыз құтты болсын. Барлығыңызға осы той жұғысты болсын дейміз ағайын. Сонымен мынау нағашыларының атынан сыйлығымыз бар. Қабыл аласыздар. Тыныштық сақтаңыздар. Бал бөбегін баптаған бауырым үшін мақтанам. Ақ бетіңнен сүйейін, келші-келші Ақбижан. Құрметті қонақтар, міне бүгін құда-құдағай үлкен дастархан жайып отыр екенсіздер. Тойларыңыз құтты болсын. Біріншіден Ақбибінің мектепке барған қадамы құтты болып, сумкасы беске толсын. Екіншіден шөбереңіздің бауы берік болсын. Әрдайым үйлеріңізде қуаныш болсын. Жиған тергендеріңіз тойға берсін. Не деймін, Айнұр, Аслан, сендерге де ана қыздарың қадамы құтты болсын. Бақытты болыңдар, не аңсасаңдар, аңсаған армандарыңа жете беріңдер. Нағашылар атынан сыйлығымыз бар, қабыл аласыздар. Бәрекелді, қалғамыз қосыламыз ба, нағашылар? Олай болса келіңіз, Махмұт, сөйлеме, азында сөйледің қой сен. Келіңіз, Жәнібек таға, мынау тілек қабыл болсын, жиеннің тойы құтты болсын. Ал енді сізге де айтар ақ тілекпен жыран шығар. Нағашыма жомарттық ұран шығар. Менің нағашымда кімсің сал сері, ақан сері дей көк бәріге құмар шығар. Ал енді Жәнібек таға, жамбыл екеуіңізді бүкіл Өзбекстанға танытқан қазығыңыздағы тұмар шығар дейміз. Бәрекелді, той қуаныш құтты болсын. Мынау да ұлдарыңыз дарынды болсын, қыздарыңыз жалынды болсын. Алла қаласа ертеңгі ергештегі көк бәрі деді, атыңыз салымды болсын дейміз. Той қуаныш құтты болсын. Мен ағайын, тойда жүргізім психолог болады кезін, біліп аласың кімге қандай сөз айту керек екенін. Тағама атты айтсаң болды, дымағы шақ болады бола. Бүгін шапан киген деп қайтады бүгінгі тойдан. Бәрекелді, той қуаныш құтты болсын. Аслан жаңа Отарбай балқылар шыққанда бұлай күлмей атыр еді. Қайын жұрты шығып еді, 32 тісі көрінді, мәз бір атыла. Ой, бәрекелді, той құтты болсын. Алла қаласа біздің Ақби қарындасымыз Әлия Мәншіктейін батыр болсын. Елі мен халқына жақын болсын. Сабақты үздік бітіріп, бір елге әкім болсын. Болмаса бүкіл елді аузына қаратқан Айнұр Тұрсынбаева, Сара Тоқтамас балай ақын болсын деп байыршы. Әй, бәрекелі нағашылар, ойнап билеп подаркамызды тапсырамыз енді. Кеттік ана! Бұтақаның қарайсың, мөлдіреген көзіңмен, аққу бар күлдегі махаббатты сезін. Жалғаласың көп
Ağayın endi ortanı aşayık. Mına ortanı aşayık. Bugünkü toy iyesi biz atamız ben əjemizge koşemetti ayamay orduk. Aslan men Aynırdı ortağa şakırayın. Kilikçi ortağa. Aslan men Aynırdı ortağa şakırayın. Keliğinizdir. Ağayın mına iki kisige toy kuttu olsun de bir ayamay koşemet turayık endi. At deline. Aslan ışın. Bərekeli sebep ağayın. Toy jasağan kisi asıp sasıp jüredi ağayın. Toyum kalay ötted. Konaqtardın jağdayı jay mekende oyimdap jüred. Sizler ayamay koşemet tursağınızdar. Sol korkınışından arıla deken ağayın. Koşemet tırıq bayağı şıkana bir. At dışı toy yesine. Bərekeli. Men aslan ağana arza boldım jalpı. Kület de jüred, kület de jüred. Oğan biru ya sakin atağı batkan jok. Ya biru padarki bir batkan jok. Mez. Bərekeli. Toyda külüp jüri kürek. Sorayışı olsun, kes jahında turayışı. Al endi ağayın, aslan da bir şanraktın azamatı, sorayın. Üyde kim biyliyit? Sonu ayıcı, aseke. Üyde kim biyliyit? Üyde? Özüm de? Tamam, şimdi biyliyimiz kettik. Hoppa, jiber, aseke! Hoppa, gana! Hey! Hoppa! Aseke! Biyliyip, biyliyip! Bas! Hey! Hey, para bul kaptara şimdi köşedeki şara bana bari küçük git. Tıstı şet dit dit kan kutu şüt dit dit. Hey, para bul kaptara şimdi köşedeki şara. Onda kapkara degen oylan koyma. Aslan ekömizin köngülümüzge tiyet. Bas koylan tappay kaldın ba? Aseke tağı sorayım köptüm gözünşe. Üyde kim biylit? Eyel biylit. Koy uybay asa köptün köz uyattı sonşa otarbay balqı sen dep kelip atır üyde kim biyliyit erkek bizga ayt kim biyliyit üyde ağayındar biyliyit ya biydi ma yok erkek bizga asla nege jaltaqtay beresin uybay Aynur üyretip atır endi sıraudun kajet jok aw Aynur ne dese son aytasın kazır üyde kim biyliyit. Мен да мен. Давай, биле кеттің аслан, давай. Жібергені, биле. Опа! Хей! Хей, де! Дәрі келді. Бір өзің билейді амалмайды кесің. Құтым, тұр балайық мұн еқа. Ағайын, мұна кісінің ұруы көрпе. Мен көрпенің жені болам. Сол үшін асеке. Менде бір саған айтар ән бар еді. Тыңдасаң жақсы сөзде мән бар еді. Бүгінгі тойыңа қайныңды асабағым мен бар еді. Бәрекелді ағайын, бұлай қылайықшы, менің Айнұр апам келші, нағашым, нағашымның қызы, табысқан атамның қызы. Әдемі музыка қойшы, Айнұр апама қошеме тұратын қалық бар ма? Кет қана, кет қана. Қайде! Опа! Қошеме! Кет қана! Бәрекелді. Ой, бай, Айнұр апа бір Елдіз Усманов ақсап жүрдің ғой, братла. Асеке келеміз енді. Ана қолыңды берсей, қом. Амандасайын, амандасты қой азаннан бері. Келеміз енді Асекеңе қошемет тұрасыздар. Мен айналдырмай айтарым, өзің барып көрсей, мына қолың жібер, мынаны. Барып бер өзің. Бәрекелді. Негізі бір екі стакан ішің амалдайды дегенсің бейді ке. Яға жақындап тұрып алайық. Ішпейсің бе ке? Айнұр апа жақындап тұрып алайық. Бүгінгі той қуаныш құтты болсын. Өзі асеке саған айтайын. Мынау мені де бәрі қара дейді. Мені де бәрі қара дейді. Бірақ қатарынан дара дейді. Сөзге шешен дана дейді. Қара болса да тойымызға, қызметімізге жарап жүрген бала дейді ағайын. Бүгінгі той қуаныш құтты болсын. Енді ағайын, менің айтайын дегенім қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Аллаға шүкір, тойымызды толтырып туысқандарың отыр. Төрде әкеміз бен анамыз отыр. Мынау айтады екен, атаң болған қандай жақсы, көзі ғой ол көненің. Әжең болған қандай жақсы, құрт өрімшек жегенің. Анаң болған қандай жақсы, қолдаушыңда демеуің. Әкең болған қандай жақсы, сүйенерде сенерің. Ағаң болған қандай жақсы, өр мінезді, табанды. Әпкең болған қандай жақсы,
asqaq tatar bağandı. İnin bolğan qanday jaqsı, birge basar qadamdı, qarındasın bolğan jaqsı, düzep berer jağandı. Jarın bolğan qanday jaqsı, minezine tözümdi. Balan bolğan qanday jaqsı, siylar qajap sezimdi. Dosun bolğan qanday jaqsı, aytpa yoqqan sözümdi. Tuustarın bolğan jaqsı, quan tatın özüngdi. Bakıt bolğan qanday jaqsı, köp küttürüp keletin. Vaqıt bolğan qanday jaqsı, sonın bärin köretin. Janında sulu jarasqan, aynurdayın jarı bar, bizdin aslan ağamızda da Allah'a şükür, Allah bergen bäri bar ağay. Oy, quanış kuttu bolsın. Endişe Aseke, mağa mına jerge özün jaqtan jeñşeñ ba, padruga qurbın ba, kollektivin ba bir mıqtı mıqtı başka tey bir ekkenşik ba, üçkenşik şaqırt bir. Kim bar? Özün jaqtan. Jeñka. Jeñka? Әйел ма? Жеңіскіл. Жеңіскіл деп шын айтын айтса, Жеңка деп. Жеңіскіл. Қыздар қобайланған, жолықтың сен қайлардан. Бәрекелді. Жеңіскіл тәте, рахмет. Асекең шақырған адам билеп келе беріңіздер. Асекең ол мені пазор қымайды деп сеніммен шақырбатыр. Сол үшін секіріп тұрып келе беріңіздер. Өзіңіз жақтан біреу шақырсыз, осы Жеңіскіл тәте мен құр қатар келетін мақты біреу шақырсыз. Балнур, хайде! Өлім, өлім деп ұялып-ұялып Балнур қатырдың ғой сен? Мына бүйіңе қараса, молодец, осылай билеп шығу керек. Тағы кім бар? Өзіміз жақтан пазор болып қалмайық көрпелерге. Мықтыларын шақыра бер. Кластастардан бола ма? Болады, парқы жоқ. Дәметкен. Дәметкен, кеттік ортаға. Хайде! Опа! Хей! Бәрекелді. Бірден разгом алады кесе, тұраса паста жүрдіңіз. Бәрекелді. Кластастар, сіз жақтан кім бар тағы? Лиза. Лиза. Қошеметпен. Білесім бұл да бір. Тағы кім бар өзің жақтан? Бағжан жеңше. Бағжан жеңше. Бағжан жеңше ғана, о, Бағжан келеміз ғана. Опа! Хайде! Бәрекелді. Бейлесе еді құр, бейт-бейт қоймай өтіріктен. Енді бұлай қылайық, сіздер қашыңыздар мұне қа. Осы бес келіншек қасын ортаға, бес келіншек. Тұрып аламыз келіңіздер. Тұрып алайық, бес келіншек. Келіңіздер, жақындайық. Ал енді ағайын, ойынның шарты бұлай. Кім өзіне ең қатты ұнататын жемісін айтсын? Кім қандай жемісті ұнатасыз? Алма. Алма. Жеңіскіл ханым алманы ұнатады. Сақтап отырдыңыз еске. Сіз қандай жеміс? Груша. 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 Уверенсіз өзіңізге? Кеттік. Жүзім. Жүзім. Жүзім жейді. Бітті-біттіден үзіп жейді қыламыз қазір. Сізге Балнұр. Анар. Анар. Сізге? Қарбыз. Қарбыз. Молодец. Қарбыздың сезоны өтіп баратыр. Тездетіп жеп қал. Енді естеріңізде сақтаңыздар. Әркім өзі айтқан жеміс жидекке ұқсайтын ер азамат алып келеміз. Ұқсайтын болсын. Ұқсамағанына при жоқ. Ұқсағаны алады. Сіз алма. Груша табасың сен. Сен жүзім табасың. Былай-былай қыласың ба, өзің біл. Анар табасың, қызыл болу керек. Қарбыз, жүгір. Кеттік ана, жүгіреміз. Опа! Әй! Қарбыз табылмай атыр ма? Қарбыз. Бәрекелді. Бәрекелді ағайын. Ағайын. Кімдікі ұқсайды қошемет тұрай, көңіліне қарамайыз. Бірінші, алма, келекші, алма ма, алмаға ұқсай ма? Банан деуін керек еді сені. Банан ғой мұнау тұрысымен пісіп тұрған. Мұнандай алманы қақта көрдің, мала дейсін. Бір свет ұзында, ғойш қауым болады, деді ондай алма болмайды. Мен жындығы батысы ма, сіз? Сізікі? Жүзім.
Ey kasan yüzüm. Pıstırgan yüzüm o tolp tolp kadın kadın. Tırs et suğu jarlıp kütedim bir tistese. Kelet sizike. Anar. Oy tova mine anar sağan. Anar kadın bu anar. Bala des mınav siye taktır ekesi bırak. Anar sizike. Mınav karbız ba ağay. Karaj keş. Keş mınav karbız ba. Mınav pelegnin yerte şılıngan karbız o mınav. Дәрі келді. На асфальтты қыз қызыл болғанға ақ біле берген ғой мынау. Бақжанның қатыны. Бәрі келді, қарымыз. Сізіке груша. Міне груша. Груша, ой, формай. Груша. Жік қойғың келеді ғой мынаны. Жік қойғың келіп тұр ма? Бәрі келді, енді ортаны ашайық. Не деген фантазияң күшті екен сенің бірақ. Молодец. Енді мен қазір музыка қойлады. Өзім атын айтып тұрамын. Bizim priz var mıydı itbaşı? Herkesi prizde. Birinci alma biliydi ortada. Kettik alma. Hey! Alma davay. Hoppa! Hey! Hoppa! Бәрі келді. Шота алмаң менсін беатыр сені. Мына Жеңіс Күл ханым, неге бір алмаға құсайтын доп-домалақ баланы таңдамайсың? Бүгін қалай тойда самғамайсың? Бірақ мен шынымды айтайын, өзің бір қымбат пыстырған алмадайсың деп қояйшы. Бәрі келді. Ал енді екінші. Жүзім. Хей, қасқа. Жүзім. Опа! Хей! Haydi! Hoppa! Hey! Hoppa! Бәрекелді ағайын. Жүзім қалай биледі бір қол соқпайықшы. Бірінші орын жүзім кел атыр. Хайде! Опа! Хайде! Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо. Бәрекелді, анар қалай биледі, анар. Бәрекелді, анау құда, сізді ашки тауанға бір Алексей ма деп ойлап орысша қойып атыр. Ұзақ екеніңізді қайдан білсін ол. Бәрекелді, кеттік. Bizim karbız selpisiye tırsın. Gruşa ortağa. Hoppa! Gruşa! Çalın, haydi! Çalın, çalın, sazın çalın, oynap kalın, sazın Hoppa! Çalın. Çalın, çalın, sazın çalın, yeah, oynap kalın. Hey! Bas! Horazm nuqtanet taqdim etdi. Gelin dostlar. Бәрекелді, бәрекелді. Грушаға қошемет бар ма? Бәрекелді. Бірақ бірінші орын жүзім боп тұр. Екінші анар боп тұр. Үшінші орынды көреміз. Қарбыз. Шәкпіңді шешші сен бі. Қараш айналаң адамдарға. Тойға кеп атсың. Кел. Үйала біріңіз өзің таңдадың ғой. Мен таңдадың болсыны. Бәрекелді. Кет қаны жібер. Опа! Хей! Опа! Хейде!
Бәрі келді. Бәрі келді. Сен отыр да орныңа отыр. Мен саған қазір қарбыз тауып әкеп берем. Қарбыздың қандай болатын? Қарбызды көрсетейін ба? Кел, бәке кел. Міне, ағай мынау мына кісінің күйеуі болады. Мынау мына кісінің күйеуі. Сосын Бауыржан ағамыз күйеуі. Бұл ана жігіт мынаның көзіне соға қарбыздай боп көрінген ғой сосын бұған. Бәрі келді. Бәке, бізді жібер бейді. Мынандай қып бейлейді бәкең. Оппа бәке. Жібер ғана. Хайде. Бәке. Оппа. Хайде. Бәле келді. Ойбай, өзің байың мен шығың сызылып қалдың ғой, братла. Байыңды бүгін көрген адам құсап. Мынау бүгін бұ тойға кімсің? Құдаша? Келінісің бе? Келін болып осы тойда төрлейді. Өнермен биіктерге өрлейді. Қанша қарбыз көрсең де өзіңнің қарбызыңа келмейді. Көрдің ба? Қошемет бар ма қарбыздарға? Бәке жүрек жардың сүйін деп атырма десем. Сендер өз үйде бір-біріңді көресіңдер ма? Бүгін ба, молодец, бір-бір жаман. Бәкеңнің махаббаты оянып тұр бүгін бар ғой. Сонымен біздің алмаға бір әдемі сыйлық, алмаға. Алма. Молодец, алма. Алмайсың ба өзің бұл? Аласың ба алмайсың ба? Бірінші орын кеттік. Алма. Жеңіскүл ханым. Хайде, екінші орын. Груша. Үшінші орын Анар. Келеміз. Бәрекелді. Ал енді біздің бүгінгі тойда бірінші орын Бәкеңнің отбасы, Бауыржан ағамыздың отбасы. Міне, құрмет, қошемет пен жеңшемізге. Орнымызға отырамыз. Ал енді бүгінгі тойда өзінің тапқырлығы менен жүзім десе жүзімдей баланы келді. Әдемі мықты билегені үшін біздің кластастар бас жүлде ғай міне. Хайде! Опа! Опа! Бәрекелді. Қарбызға да өтетінің сен, братан. Сен көрінеттің. Отырып алайық орнымызға. Ал ағайындар, той қуаныш құтты болсын. Біздің осы әулеттің Айнұр апамыздың ағасы Жәнібек нағашысынан 50 мың сом призге түсті. Ортада бейжарыс болады қазір ағайын. Енді ағайын, құрмет, қошемет пен мен ортаға. Осы әулеттің құдаларын тілекке шақырайш. Құдалар бар ма? Құдалар келеміз. Құдалар және біздің коллективтерді қосып шақырам. Біздің Аслан бауырымыздың коллективтері, Кеулімжай ағамыз бастаған топты ортаға шақырам. Және осы әулеттен қыз алып қыз берген құдалар келсін ағайын. Бәрекелді ағайын, бәрекелді, коллектив не деген мықтысыздар. Анау мынауға ойнамайтын асланды ойнатып жібердіңіздер. Той құтты болсын. Құдалар бар ма? Бірінші құдағайдан тілек естейік, кейін коллектив жалғастырамыз. Келіңіз құдағай. Құда ма? Жұмамұрат құда. Немерең той құтты болсын. Асқар той құтты болсын. Мектеп барған той құтты болсын. Кешарық ағайындар, не құда-құда ағайлар, тойларыңыз құтты болсын, қыздарыңыздың мектепке барған тойы құтты болсын, әрқашан үйлеріңізде той болсын, осы қыздарыңыздың өмірі ұзақ болсын, бұдан да үлкен-үлкен тойларын тойлап,
Birge otura berek. Azgında semiyam satınan siliklerimiz var. Kabul alasızdır. Bolduk ba, koslamız ba kudalar. Al endi hürmet ağayındar, kalkının arkalağın amanatın, kayıstın de tetigin tabalatın. Elimizdeki iyi isterge, özleri bas kas bolalatın deyip bizden kalektiyip, bizden aslanın kalektiyiplere kelip oturken olay bolsa kelimce ayağımızdan basıp tilek isteyik ketkene. Kes şarkına toyga jinalgan toyşıl kavım. Minin bugün devletipler otbasında son işinde jümeken ve mina Jarkınay apamızın nemiresi Akbebe kızımızın bugün bir tilaşar toyu vardır eken toylarınız kuttu olsun devletipler otbası. Mina mektepke bargan kızımızın kadamı kuttu olsun. Ülgülü okuşu bop ülken azamatça bolsun atanasına kızmet kılatın. Ne deyimiz? Her kaşan olsa Aslan'ın yine jaksı günlerde toylarda gelebireyim. Bu Aslan'ın özü mina kolektivimizin jaksı ülgülü brigadirlerden biri. Onun da bir aytıp öteyik. Mina kolektiv atından azgantay silikimiz var. Bir mal şaşuğumuz var. Kabul alın. Hep riyon aytındır. Assalamu alaikum. Hoşçakalın ağam. Aslan baca, toy kuttu olsun. Ve kızımızın tilaşar toy kuttu olabilsin. Büyüklerin gönlü versin. Her dayın toy olsun. Berekeli, bu kolektifimiz şabıların toy bu. Tom her şabı söylüyor. Başka söylüyor gülü aramızdan. Toy kuttu olsun, tilek kabul olsun. Toy deyip bugün törden orun tabayıkta. Ak tilekte, ak köngülmen salayıkta. Allah kalasa, sizlerden de şanıraklarınızga. İnşallah, şahsı niyet, toy dumanga barayıkta. Get kana padarkımızı tatıramız. Berekeldi. Kolektif, kolektif oturmaymız. Bir suretke tüsüp alınızlar, sizlerden hürmetlerinizde şalpı bilge çıkamız. Ağayın, bizden beş parmak dayım olan degenşe. Белые розы терветкен бияланы, Шатунов сүйгер ол гүлдер қияланы. Al benim süygir aruğum kızıl rauşan Gülüm əsil rauşan Şanım ben benim şaulağın kızıl rauşan Bağıtta seni bağlarım kızım bolsan Özünge araymam Bağım dep karaymam Şanım ben benim şaulağın kızıl rauşan Şabırlar bolar pöz Yazıp yüzüm kalsam Nem nazik kuralgan Özüm sümbül arman Baba! Biz ne dedik erünge maske kıymayız Basta durmaz ayağlı jasığımayız Kızıl rauşan kol burğan sezin bağım Sezin, sezin Şanım, şanım ben benim şaulağım Kızıl rauşan Bağıtta seni bağlarım kızım olsan Özünge araylam Bağım dep karaymam Rauşan Kanlar kaybeden Bas Yazıp süzüm kalsan Ne nesip bura
balkan. Özümsün gül arman. Hoba! Şimdi benim çalmağın kızıl ravşan. Kanardayım olan kız yazım yüzüm dalsam. Özünü arayım. Bak, bakım deyip karayım. Canımda benim çalmağın kızıl ravşan. Kanardayım olan kız yazım yüzüm dalsam. Ne nazik buralım. Özümsün güllerman. Hoba! Basına jaygasayık, beş barmak dayın bop tağayın. Keliñizler alağayın, ustol basına tügeldey otırıp alayık. Tügeldey jaygasayık, bugünkü keşimizden ası äzir boptı, ortağa beş barmakta tartayık ağayın. Ажеде биз беш бармакта жеп алган болсак, сорпасын ичип болган болсак, акбий келемиз. Мына акбий карындасыбыз агайын, күнү кеше осы тойumuz белгиленгенден бери тойumuzда бир ән айтайын депти. Тойumuzда бир ән айтайын деп, Аллага шүкүр мына булак көрсөң көзүн ач дейт. Акбийдин кубанычты күнүндө акбийден әдеми әсем ән болсун. Биздер колдап, колпаштап отурайык. Енді Ақбейдің музыкасының минусын таппадық. Ақбей өзі әдемі бір әуенге қосылып айта деген. Әке туралы ән ба? Бәрекелді ағайын. Қолдан келгенше қошемет деп отырайық. Maktan şöyle
Berekeldi, Akbi kelş. Ağayın, Allah kalasa, Akbi karındasımız Jahanga jarşı bolsın. Kengizden kalgan tamşı bolsın. Kimsin Nargenji dey enşi bolsın dey koyayıkşı. Berekeldi. Şimdi buna jerde Asekeng koy, Asekeng jumuş şok. Buna kisik aytayın. Buna akşasına tişbengdir. Özüne jaratsın, jalmandap tartıp ala bermeñdir. Kalgana padarkıge tüskende jetet. Akbi anan sak koy gözün, sunkan ama berekeldi. Al endi ağayım mınau ən degende birinci Şemseske tüsedi. Bir ağın kara sözde terbetedi. Tıngdasanızlar söz kadırına söz jetedi. Mınau endi ən degende Şemşinin ənderine ne jetedi ağayın? Öle jender jok ba kalgan körşiler kelik. Sizden etek, istek ana aytınız gana. Assalamu aleykum. Uzağa yakından kiyen mehmanlar. Mana şu gün jiyanımızni sumka toyida o'tirgan ekanmiz. Şu jiyanımızga aslan bilan kelinimga baxt saodat. Şu jiyanımni baxt kamolini ko'rishlikni Alloh unga nasib qilsin. Alloh bergan umrni yashasin. Nimaki niyatlari bo'lsa niyatga niyatlari amalga oshirsin. Ota onasini vaqtiga hamisha sog' salomat bo'lsin. Ota, ayji, sizlar ham sog' salomat bo'lasizlar. Shu navoralarni huzur halovatini ko'rib, Alloh bergan umrni baxtli, saodatli bo'lib o'tkazishlikni Alloh har birimizga nasib qilsin. Rahmat sizga. Barakeldi. Kim aytadi tog'a? Sizlar yoqqa qo'shlamizmi? Barakeldi og'ayin. Mana ko'chlarga bir qo'shimet turaylik, nega jabrlab ketdik? Ağayın bizler bir gündük konak biz. Bizler Asekeng'e bir gündük konak biz. Ağayın bolsak da, kuda bolsak da, tuğus bolsak da. Kelemiz ketemiz, mına kisinin en köp arlasatın kisilerin mına kisiler ağayın. Bir kol soğuk, sol şu, kormetin jayla. Berekeldi. Men Asekeng'de bir ayıp var. Asekeng ayıp var. Menin bir özbek koşullarım var desem, men şer jattak biletinem. Özüm uyalıp durmın nazirde aytayın desem. Мен онша ақ мен акаң айтайын мен өзі шойыр деген ел боламын. На Илхом келсе Әлшер Науайға тең боламын. На сіздерге түшінерлігі айтар болсам қазақтың ғафыр ғұламы мен боламын. Бәрекелді. Той құтты болсын көршілер кеттік ана ойнап біліп подарок тапсырамыз. Бәрекелді. Опа! Көршілер! Хайде! Berekeldi. Körşiler suretke tüsüp alayık. Kelinizler. Kelinizler suretke tüsüp alayık. Berekeldi. Bırak tüsüp amay getip jürmeñdir. Amay getseñdir rahatka deyin izdep baramız. Kelin. Koyan suretin salayın dep tursunlar go deyip. Otırayık. Priz bolat. Prizge şıqamız. Otırıñızdar. Berekeldi. İki gün sürün gürgüt. Kajılıkka barıp gürgünde baytat neyiz? Bari gürgüt sürü kene. Jağın da say, jağın. Ayır, ana, bişara kak bittik orada, ortağa kırgısı. İğın tekiz bitir o varadla. Oy, vurmay. Afa, bağın jangan egen. Rahat ba, rahat da turamız ba? Ağayın, rahatın kalkı var mı? Rahat bir, koşu mu? Oy, bari, oy. Jandarım, jandarım, zorga şıdap oturgesindir koya. Ağayın, rahat, rahat deyip ataytıp dur, rahatın, rahat ekenin. Buna rahatı bär maqtaydı, bilesizler mi sonu? Rahatı bär maqtaydı, rahatka barsan deydi, itleri kappaydı deydi. Jılandarı şaqpaydı deydi. Jigitleri jümüş yok deyip bostan bosta jatpaydı deydi. Dostları birin biri satpaydı deydi. Jer betin jetaynasan da rahattay jerdi eşkim tappaydı deydi. Bırak rahatın bir minusu tam adasına çöta koşemet sokmaydı deydi. Kızlar rahat baldan. Berekeldi. Biterken bir orsan şimdi mindet kımayı orsan ya. Akşağa gelgen deyip dursun baya. Berekeldi. Şimdi ya baldardın sıyılığı var deyip padarkısı. Sen neye basın? Mega'dan satıp akıp atkansın mı? Herkese bir gün birden akıp koysay onu. Gel, barlık bu bildirişinler çakırayık şortağa.
barlık büldürşünder, Akbey'den kuanışına gelen büldürşünder kelemiz. Kuda bala, kelin. Kuda bala bul, kuda bala. Bari keldir. Manağa bir şapan tabındar. Ne kıl? Ana padarkı dayım ba? Şulamayımız. Men ne kılatımdı özüm bilem ko? Padarkinde bir de tanıştır ki. Tır, arkağa tır bal. Yendi bulay kılat ki, janarsı tır bal. Tırbandar tez. Padarkının şartı bulay, keley. Oy, o jigit bokbağın ko, şey, uyalım jürgü. Ay, tır bal, uybayın mınalarga. Kesey, mınan kaytsa kesey. Istap tır şananı. Kel, birinşe. Men sırak koyam, tüsüngender kol köterik. Kim muğalim bolğısı gelet, kol kötersin. Ustaz bolğısı gelet, kim? Kolun kötersin. Ustaz ya, kim dergeri bolğısı gelet? Oy vay aynalayındar. Kim militsa bolğısı gelet? Oy aynalayındar. Kim şapyor bolğısı gelet? Oy pırmay. Bularda bala deyip tursunlar, belin bərin bilet bular. Kimnin papası arak şet, kol kötersin. Kimnin papası işet, kötersin. Aynalayın, aynalayın. Ey kura! Ey bala! Balalı de orlıq jatı. Mınağan iki ü beresin. Şındıkta aytkan için iki ü beresin. Bəri aytpay tur. Şındıkta aytsa iki ü beremiz padarkı. Kimnin papası pibo işet? Pibo. Pibo kim işet? İşpey ma? Oy bay, menik işet deyin. Bəri keldi. Kimnin papasına maması köp ursat? Mama papağa ursa mı? Oy bay. Kim kızı? Mına kız kim kızı? Bari kimdiki? Bari geldi. Oy aynalayın. Şimdi bulay kılaya. Kimde takmak var? Aytatın. Akbey takmak var mı? Aytamız. Sen basıp bir şey. Aytamız, padarkalamız. Aytabilir miyim? Hop. Şasımda kılım var dedi iskermedim. Paylasın kuru tıra diskermedim. Yer jetken son tüspedim kuğusuma. Kolumda mezgiline kestirmedim. Bolmağırı kalmağınan kim jazalı. Kolumda diskermesem diskermedim. Adamın bir kızı bala degen. Balamdı uqtuda jep görmedim. Balamdı medresede bildip berdim. Kızmet kılsın, jinalsın deyip vermedim. Özümde baskı şoğup diskerledim. Kazakka, kara sözge dis vermedim. Bari keldi ağay. Akesinden sırakşı, o söylendi kim jazgan? Kim jazgan? Muğalim. Muğalim. Ay siz şatasık ettiniz o. Bari oylanmaysın basalı. Rahatta tura ke biler tanıysın şey rahatta turat senin ne anda kim Abay jazgan Abay jazgan gördün ba kızın o söylüğün jattap aptı muğalim jazgan degen siz bärekeli bulay yığlayık endi ädemli padarkısın berek tanıs bilişçilik qımay bir şetten berek alğamız ketip qala beremiz kızından bastağan es başqadan bastasay Alganımız kete biremiz, arca karay. Algandarımız kete biremiz. Ala bir tandama uybay. Bir şetten biremiz. Iskırık mıskırık vermek koy. Ha, sonday ıskırılmaydından bir. Müne müna aldın, au da kudabala ver osağa. Müna kan da ver. Jet et, berne biremiz. Müne kan, müna kan. Anekta tağı var deyim. Bere geldi. Bere ver. China mala china. Bir bu atanalar arlasmaymız. Baldar göz alar. Пахнуть как мужчина. China братан шапане круто пахнет. Болды ма? Бер, анаха бер. Ма, мен өзім ап берейін. Я билеген жоқсың, я сөйлеген жоқсың, ұстап отыр ол баласына. Алды. Приз шығарам деген ағайындар болса, жа отарбайлар қайда? Үйтем бүйтем деп құрып атқаны. Qayda otarbaylar? Prizin, qoybay, qiyu kerek emas, aqshan, mani. Bärekeldi. Priz indastiramiz. Nagashlar bolsin, agayindar bolsin. Oy, bärekeldi. Oy bay, bärekeldi ana. Kimnen? Qıstav atasından 50 ming so'm aqbiydin. Muhaqali inisinden 50 ming. Bolad agayin, osida jetet. Oy, bärekeldi. Janibek
коллектив қарбыз десең бәрі таниды ғой сені. Тіліңнен айналдың сен ғой тіліңнен. 50 мың сом Жәнібек коллектив. Бала ой әжем келе жатыр, әні әжем келе жатыр. Әжем. Жартысын ақ қалайын деп атса, ой көрсетіп беріп жатыр әжем. Бәрекелді. Тойдыққа тойда қайтсын. Пенсияңыз көп болсын әже. Бәрекелді ағай, жетеді осы да. Енді өздігінен ойбай әкеле бер артықтық қылады дейсің ба? Шын ниетіңмен болса әкеле бер айналайын. Кімнен? Майқұдықтан апа жездесі. Ойбай сендер келмегенде қиын екен бірақ бар ғой. Айналайын, айналайын. Бәрекелді. 100 мың сом. Бәрекелді. Өз өкпелеп атыр еді. Бағана сайлау ағаң тойында шығарды. Біздің тойда шығармай ма деп. Енді сендер ортаны ашайық. Енді ағайын өз еркімен келсінші. Мен мына кісімен биге шығам. Мына кісімен ортаны қыздырам деген жандар келсінші. Кім? Сіз жұбыңыз қайсы? Қайсы мына жігіт па? Молодец. Бір ұзыннан көрмеңіз, кәлтесінен де көрейін дедіңіз ба? Тұрбаңыз, молодец. Сіздер туыстар ма? Түп нағашылар ма? Ақ бидің ба? Нағашыға өтіп кеттің ба? Ақты отыр, мәйлі. Мәйлі, отыра бі, тұра бі. Молодец. Біздің бау... Муха! Хай! Опа! Бас! Әйде! Эй-хей! Опа! Эй! Эй-де! Бәрекелді ағай, не деген би? Кімнің мықты билеген ағайын қарап отырайық, ақ қарасын айтамыз. Хей! Бас! Отарбай балқа! Хей! Әпкесі тайлды, молодец, красавчик, бейменді. Хейде! Шыркын, мынау, қуаныш тойындыр. Опа! Хейде! Эй! Опа! Бәрекелді ағайын. Ағайын, менің көзіме бір үш жұп страшны көрініп атыр. Мықты билеп атыр. Қазір айтпақ қояйын кім екенін. Бейлей беріңіздер, тағы екі музикадан кейін сол үш жұп тап қалам бірақ. Кім мықты билемесе? Солсын жанды салайық. Кім екен сол үш жұп көреміз. Опа! Кеткені! Эхей! Қара Шымкент көшедегі шара бара бәрі көшетет бізді шеттетет как будто шүрделді. Шымкент көшедегі шара бара бәрі көшетет бізді шеттетет как будто шүрделді. Коттедждерің лингірді, дарбыздар тұр блендерде. Тугисті қоста келіңдерді медина, медина, бізде тойлар көп, медина. Хейде! Бәрекелді. Не деген беймін ау. Енді бір той іскеден тағы біреу жіберші. Хей! Хей де! Хей! Қадыр менің ақыл ойым,
деген бий мынау. Бәрекелді. Ағайын, әкеше, орамалдар бар ма? Тарата, бірінші орын, мен мына жерден коллектив. Сіздер бірінші орын. Апа, сіздің менге шаршап атыз ба? Мына кісінің бийі бір үйде жай жүрмейді жатып, асқаны мен жайдың ортасына шу-шу деп барып келетін жақты мына кісі. Бер бір орамал. Молодец. Бірінші орын, қошеметпен отырғызайық. Біздің тағы бір бірінші орын деп достар. Мықты билеген достарға бір қошемет тұрып қояйық. Достар, хайде! Ашуланбаймыз, достар. Тағы да бір бірінші орын деп біздің нағашылар. Құрмет қошеметпен берсін нағашыларға. Ашуланбаймыз, жаным, ашуланбаймыз. Сіздерге бірінші орын, қошеметпен орнымызға жайғасайық. Ал енді тағы да бір біздің бірінші орын Тамдинский достар. Бәке? Рахмет. Береміз. Бәрекелі. Ал енді ғайын, ортада біздің түп нағашылар, Ақтотының командасы. Үшінші жұп Қазақстаннан келген туыстар, Мұқаштың командасы. Мына шетке, ортаны ашайық. Енді ғайын, нақ қып қарап отырғыздар. Кім мықты сонақ қаламыз? Опа, жібергені. Хей! Хайде! Үй жақты кестесің. Опа! Онда неге бәрі қайпа? Ома негізге ха? Неге айтсай? Үй жақты кестесің. Онда неге бәрі қайпа? Бәрі, болды болды. Болды болды, жәке болды. Су, фу, жақпай деген саған. Байқадым оны, болды. Болды, бер на, отарбайға, бер. Кеттік. Шақ шықса абатсындар ғой отырбайлар, отырайық енді, ортаны ашайық. Бәрекелді. Жәкеңе қошемет. Енді ағайын финал. Ортада финал біздің. Кеттік. Неге шығады? Неге шығады? Жанын салады, көреміз давай. Финал ортада. Кеттік. Сен Ақтотын танымайсың, Ақтот сені танымайды. Давай, жан саламыз. Опа, жібер. Хейде. Опа, хей. Бас. Мұқаш, давай, Мұқаш. Hey! Настоящий уровень, с ума сводящий запах, значит дальше он уезжает все. Как выяснил городской, отсекает вместе. Я моя Азия, питает мир, как отбираем рассказ. Нас было бас, боя, под силу. Как тебе такое, Маскелан, без жила. Узнать, кто такое Чида. Хайде! Даже капучино, пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино, хочет быть как Чино. О, мынау жалып айта береді екен бір. Өзің қой бар, Асқат тұр қаш бар, қойшы өзің бар. Бәрі келді, қой кел, кім орын белгілі оққан, не қатты тұрайық. Біздің Ақтотының командасы қалай биледі? Мұқаштың командасы қалай биледі? Бәрі келді, Мұқаш, бірінші орын құтты болсын, міне. Бірінші орын сендерге, бер, бер. Өзім шақырам, өзбекше музыка, бірінші орын. Отырамыз енді, кел Ақтоты. Алаға Бархан тойханасында Гран-при бас жүлде Ақтотының командасы. Қошемет! Хей! Бас! Опа! Хей! Бәрекелді ағай, не деген би? Ақтоты, тағы да бір билейсің мана Қазақстанның жеңшең үші күйсін. Давай жібер. Жібер ғана. Бас. Хай. Хайде. Бәрекелді, бәрекелді ағайын. Бағана өздерің тойлаңда қызметті жүріп, әбді іштерің пысып қапты ғой сендердің. Бәрекелді, кеш Ақтоты, алдыға кеш ағайын. Біздің бүгінгі той иесі Сайлау ағамыздың қызы, Мұқағалидың қарындасы Ақтоты саған неге бірінші орын? Бас жүлде беріп атырым, білесің бе? Неге? Бүгінгі күн, күн десе күнде екен. Мен қалай ұқсастықты білмейдім. Саған бас жүлде беріп атырмын. Сенің костюмің менікімен бірдей екен деп айтқан. Бәрекелді. Сол үшін бәрекелді ағайын. Ақтоты айтты. Мен Тынышбек аға деді. Өзімнің әулетімнің тойында ақша үшін шыққан жоқпын деді. Просто менің ағамның тойында тойы қызықты түсін деп шықтым деді. Мына 100 мың сомды деді. Мен осындағы Аслан ағама өз қолмен тапсырам деді. Аслан қайда? Аслан кәні? Кән Аслан? Кел Аслан. Ақтоты қарындас.
Koy özü tügel jözüm kafarıp beremiz kendi. Hoppa. Tügel de. Ber ber. Ana. Bari. O ayna meni bağanan bir süymeysin bolsa akşa bergin kizde süyüp atır. Sodan ağayın aslan aytdı. Karındasım. Men kaşan üyde akşa istep jürem dep jeñşeñe bermeysin ba detta. Üstüne 50 000 som kosıp Aynurğa berdi ağayın. Aynurğa berdi. Üstüne 50 000 som kosıp Aynurğa berdi. Ve Aynurğa berdi. 50 000 som kosıp aydı. Ertekti buzba. Ya şimdi turmuş. Düşünmestik alat da ne diye düşünmestik alat. 100 bin kosasa sato kosasa uyba. Kızdaşak kalasın be 100 bin oldu. Kosup berdi ağayın. Sodan Aynur aytdı. Aynur aytdı. Kürmetti ağayınlar osu toyda jasap berip jatkan akjaulıktı anam. Menin yenem, yeneme tapsırayın dep Jarkınay ajeme aparıp berdi ağayın. Jarkınay ajem kayda. Jarkınay ajem. Yerip barayın bereme bermeyim ha. Jarkınay ajem, ajem, oy aynalayın ajem, ağayın. Sosun ajem üstüne 50 000 som kosıp, ajem 50 000 som kosıp, aje, kosamız mı? Kosayık, kosayık, ertektin ızı var alı. Üstüne 50 000 som kosıp, ajem, ajem alayın de batır mı? Neyi batır? Kos ata, kos atamda bar eken belgülü okbaldı, davay ata. 50 000 som kosıp, ey berekeldi. Ortağa çıktı ajem. Ortağa çıktı ajem, keled ajem. Kel atır mı? Kesin ajem. Naqılayık. Ağayın, azandan beri çırıldap kızıl kengirdek bolıp, osı toydı basqarı batkan mına tamadanı biriün geleyin demeysindir dep kaltama saldı ağayın. Kaltama saldı ağayın. Ey aja koybay aja. Kerek emes aja koy aja. O çıktı öspükken. Ya rahmet aja. Rahmet aja. Sonu men aslan oylap tura kaz tamada 50 qosat dep. Sonu men hürmetli ağayınlar bugünkü ertek Murat maqsatına jetip ağayın. Murat otaldı qoyna lan. Murat maqsatına jetti. Бәрекелді. Жүрек жардың ғой қайтып берді деп айтайын деп отырмын. Құрметті ағайындар, қайта жа ақтоты кел. Ағайын, бұның бәрі әзіл. Бұл ақтотының маңдай тері. Просто үстін көбейтіп беріп отырмын. Отарбай қосты, Отарбай алды. Несі бар оның? Кел міне. Осы бүгінгі Гран-при бас жүлде ақтотынікі. Міне ақтоты. Қош емес. Хей! Опа! Хейде! Кеше кеше түнде ақтот ұшқырықта тойда болғам ғой. Тап осы үйінді ойынды ұйымдастырдым да, сөйтіп ақшасын көбейтіп көбейтіп әкеп беремін жа. Қыз мәз боп кетті да. Асаба рахмет. Мына 50 000 сізге деп беріп кетті ғой. Өзі өзі біледі енді. Әркім өзі біледі ғой енді. Қой ақтот, ей керек емес, ей мәйлі, мәйлі. Түсінігі бар екен, түсінігі бар екен. Рахмет ағайын. Болды, отырайық та, бөлініп кетер, жаман көрініп атыр көзге. Отырайық, қошемет кәне. Ашықлар көбайланған. Ойын күлкі той болсын. Енді ағайын, достарды ортаға шақырай. 86-85 жастары, біздің Аслан ағамыз бен Айнұр әпкеміздің достары түгелдей ортаға келеміз. Рахат Тәуелбай Тамнелі Зарапшан қаласы түгелдей достар, достар ортаға. Ортаға таман келейікші. Ортаға таман келіңіздер кәне достар. Алдыға таман келейік. Асеке, той қуаныш құтты болсын. Кімсің Мұқағали Мақатаев атамыз? Ізінен бір топ досы іздеп келгенде қуанғаннан былай деген екен. Бар екесіңдер, нар екесіңдер, ірі екесіңдер, тірі екесіңдер. Менің қуанышыма серік болып жүр екесіңдер деген екен. Аллаға шүкір, қуанышыңа серік болатын достарың бар екен, бақыттысың. Ал енді достар, достар, достың шаңырағына деген тілекті кімнен бастаймыз кәнекей? Ассалаумалейкум, жиналған қауым. Ата, әже, тойларыңыз құтты болсын. Аслан, Айнұр, Ақбейдің сумка тойы құтты болсын. Дені сау болсын, өмірі ұзақ болсын, оқуда озат болсын. Осы қыздардың қызығын көріп жүре беріңдер. Алдарында күліп ойнап жүре берсін. Ассалаумалейкум, жамағат. Аслан, Айнұр, қыздарың сумка тойы құтты болсын. Өмір жасы ұзақ.
en ülgülü uzat bulup, büyüklerden körüne verdim de, klasistlerin adından siyiliğimizde kabul oldu. Ata, apa, na, toylarınız kutlu olsun. Aslan, Aykat, toylar kutlu olsun. Akbiğiz büyüklerden körüne versin. На Қазақстандық асқар жадырадан азғантай ақшалай сыйлығы бар. Өзіміздің атымыздан да азғантай ақша сыйлығымыз бар. Соны рұқсат етіңіздер беруге. Бәрекелді. Болдық ба? Қалғанымыз қосыламыз ба? Олай болса тілек қабыл болсын. Асеке, қуаныш құтты болсын. Достардың тілегі қабыл болсын. Алла қаласа, ел алдында бақ беделіңіз асып тұрсын. Мерейіңіз жүзіңізден тасып тұрсын. Көргеніңіз той қуаныш боп, қайғы деген өзіңізден қашып тұрсын. Ал енді біздің осы ақбибі қарындасымыздың Алла қаласа думанды тойларында жолығу бәрімізге нәсіп қылсын. Мына достар, достар тілек қабыл болсын. Мына әрқашан ашық болсын аспанымыз. Таусылмасын ақ тілек пен дастанымыз. Жасымыз үлкен кіші болса дағы бәріміз Өзбекстанның жастарымыз. Ал енді көргеніміз той думан боп ауызбіршіліктен айырылмасын бастарымыз дейміз. Кеткені достар. Жүрейі қыз бірге қағып қос қанат Сенің жауың маған дұшпан қас болады Мына біздің достығымыз секілді Баламызда бір-бірімен дос болады Менің досым, мен әрке жақтаған Менің досым, мен өзіңмен мақтанам Достығымның бейік қылған тоғырын Менің досым Барлығынан жақсы адам Тілеймін шын басыңа бақ қонсын деп Өмірде тек жақсылықтар болсын деп Бізді құдай қосқан шығар досым ау Адамдар шын достықты көрсін деп Менің досым, мен әрке жақтаған Менің досым, мен өзіңмен мақтанам Достығымның бейік қылған тоғырын Менің досым, барлығынан жақсы адам Мақтанам достығымның бейік қылған тоғырын Менің досым барлығынан жақсы адам Менің досым, мен әрке жақтаған Менің досым, мен өзіңмен мақтанам Достығымның бейік қылған тоғырын Менің досым барлығынан жақсы адам Әрекелді Достар, достар, келіңіздер орнымызға жайғасып алайық Мынау енді ағайын, ойнадық, күлдік, биледік, сөйледік, осы тойдың батасын алып алайық. Суретке түскен жоқпыз бәлі, суретке түсіп алайық, достар келіңіздер. Бүгінгі күннен естелік болып қалсын. Жәке, тұра тұрыңыз, батаны сізде аламыз деп атыр. Ал енді, құрметті ағайындар, ойнадық, күлдік, биледік, сөйледік, қаншама тілектер айтылды. Иншаллах осы тілектер періштенің құлағына шалынсын. Ал енді Иллахи әумінде батаны алып алар кез келді. Төрт көзіміз түгел кезде басымыз аман кезде батаны алып алайық әрмен қарай билейміз ағайын. Мен енді батаны алу үшін ортаға ақбибі қарындасымыздың нағашысы Жәнібек ағамызды ортаға шақырайын. Жәке келіңіз. Келіңіз жәке. Ал енді Иллахи әумін деп ағайын қолды жаяйық нағашыдан бәтені алайық кәнеке. Иллахи әумін. Аумин десең қолың жай, жарылғасын бір құдай. Әуелден ақырыңды берсін, дастырқаның берекесін берсін. Әрқашан осы, жақсы не тойлар осы қанатындарда бола берсін. Аумин, Аллаху Акбар. Аумин, Аллаху Акбар, жәке асықпаңыз. Енді ағайын, батан алайық, батан алайық деп асығып жүрген кісі біреу мынау. Себебі мына кісінің ертең тойы бар. Со тойға мені алып кетіп баратыр, далада такси күтіп тұр. Ауылға барып 3 сағат болса да бала шығам қасына жатады екен. Сосын азында ерте тұрып кетеміз ба?
Сондай бесте тұрып кетеді дегенбіз. Мен қуанып тұрмын. Сол 4 сағат болса да балашағама апарайын деп тұрмын аксы. Сол үшін ағайындар, мен соңғы патронымды атқым кеп тұр. Соңғы сөздің түйінін айтқым кеп тұр. Жаңа WhatsApp-та келіншегіме қайтам деп жазып қойғанмын. Сол үшін ертерек аяқтап қайтқым кеп тұр ағайындар мен. Яке, машинге міне бер қазір, үйтпейді. Асекеңнен ақшамда болайын сразу міне машинге. Асеке кел. Қуаныш құтты болсын. Қызмет қылайық. Қарындасымыздың жақсы ниетінде қызмет қылайық. Қонақ боп үйіңізге бет бұрайық. Отбасыңыз аман болсын деп тұрайық. Сіздің шаңыраққа иншаллах. Тек қана жақсы ниет той думанға кеп тұрайық ағайын. Ал енді құрметті ағайындар, сіздермен бірге тойда болған, бүгінгі тойларыңызды бейнетаспаға түсіріп жатқан Зарафшан қаласы Той Думан студиясы Сәкен бауырымызға бір қол соқ қойыңыздаршы ағайын. Бәрекелді ағайын. Ал енді әндетіп сәндетіп билетіп жатқан сол ансамбль Азат Асхат бауырымызға бір қошемет болсын. Ал құрметті ағайындар, Отарбай балқылар, біз жүреміз ол елдің көшіменен, ақ тілекті айтамыз көңілдің қошеменен. Асаба Тынышбекке де ырза болыңдар. Өлеңім де таусылды осы менен ағайын. Келесі тойда жолыққанша кеткені жалпы ортаға биге шығамыз. Опа ғана! Хай! Hoppa!
Balla kuman aradayı, seni şunu şakalay. Bakıtını alsan bağalay, bağalay, bağalay. Sabretsin şamalay, silahın zağalay. Dini umdu kaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balla kuman aradayı, seni şunu şakalay. Bakıtını alsan bağalay, bağalay, bağalay. Hoppa! Ready? Tamasha, bugün benim kumul kiyim. Tamasha, tur boyunca senin benim jarasa. Gel karındas kebeli, tamasha. Hoppa! Sen sözü de tamamladım.
Anşı canım, anşı canım. Aktadım ya bu tomu samasa. Ötkün uyla kuyren bu samasa. Haydar sünba bu tığbulunda. Minkaladım, minkalada. Anşı canım, anşı canım. Мен уж кулуктың арасы, ортасында күн шайнаған қаласы. Танымасаң танысайық қарындас, біз боламыз ғақтың баласы. Танымасаң танысайық қарындас, біз боламыз ғақтың баласы. Най-най-най, нар-най-най, най-най-най, дар-най-най, най-най-най, нар-най-най, най-най-най. Xorazm nuqtanet taqdim etadi. Çalın, oynap kalın. Sazını çalın, çalın çalın. Sazını çalın, yeah. Oynap kalın. Çalın çalın, sazın çalın, yeah. Ve oynap kalın. Çalın, oynap kalın. Sazın çalın, çalın çalın. Sazın çalın, yeah, oynap kalın. Altın nurda mi gelir?
мақтана. Хоба! Дейе! Düşünceler oynağan Ferin bir nerin bir kez Huzurumda keng dalan Uşuluk bir zararşan Altın nurdan ikedi Tam dolu ağaç sana Attın kaydın mahtana Uşuluk bir zararşan Altın nurdan ikedi Tam dolu ağaç sana Bereket kendine şoralarını korup etti. İlk müzika. Akırık olsun. Beruni.net takdim etadi. Menin bile delinde busta bul diskoteka izdeyin olsa magnitofonda barna busta oynaysın ende hay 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 sırlarından ketta gajiya Ay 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 hayya Kalanlar tosulmaydın siya Tamaşa bizdin nostalgiya Kayda su tatlı gizdiray 93 bin 94 95'de özkendi 96 şiddinde bastarından geçkendir 98 9'da solların geçkendir Sol bir şaktar gayda Kündüz tını asık Sega oynaydın Fiya fiya firiza Vitaminge koymaydın Sütke tura armanga Jetudu kum oylaydın Sol bir şaktar gayda Jüreginin yesegin Kalk durmun aş aş Brau usus aytayan Masumda Bas bas jüreginin yesegin Kağıp durmun aş aş Brau söz aytayan aşuğundu bas bas Sağınıp kalsın deysin be Zarıgıp kalsın deysin be Sağınıp kalsın deysin be Zarıgıp kalsın deysin be Elbi benim jüregimde ağırım kalsın deysin be Jüreginin yesegin Kağıp durmun aş aş Brau söz aytayan aşuğundu Jüreginin yesegin Kağıp durmun aş aş Brau söz aytayan aşuğundu bas bas Rahmet, rahmet